amfakele izilonda uYobi uthi lo ubethwe yintoni isivumelwano because wathi if ungasusa lanto umbiyele ngaye uYobi ngeke ndimbambe nempuku lo kuba utheni kukinto umbiyele ngayo yaqhawula lento yintoni isivumelwano wathi xa hayi ndikhula ngakuye kanti isivumelwano usayinile haleluya kanti swali namhlanje phezulu ntoni isivumelwano haleluya Amen. andazi uba ufuna ukuthi kwakwenzele ntoni kodwa namhlanje kufuneka isivumelwano ukuze into zangathini zenzeke haleluya andazi uba umthandazo wakho yintoni nabo uThixo kodwa ukuze impendulo zibuye kufuneka ube nesivumelwano naye haleluya ithi iBhayibhile ngokuDaniel wathandaza kube yazi uba unokholo unesivumelwano noThixo ngantoni ngokholo wathandaza intsika yangezayifika tu amen ithi iBhayibhile waxoxa okay ayifiki sizawuqhubeka ndide ndizile ningatyi until zifike insikelo yam haleluya ithi iBhayibhile wabona uThixo uba hema uYobi kunini wathandaza lelo ndade ndamnika 800 kodwa namhlanje usathandazela laa amen kanti intsika kalelo kaYobi igqweke esibhakabhakeni because bakhona abaye bayibamba ngesabo isivumelwano baxa yehlayo insikelo kaYobi zatyini sizayibamba amen wathandaza lo mfo uDaniel insikelo yakhe ayifiki wathandaza ayifiki wadwa wabona uThixo uba hayi ixesha liyohambile lo mthazela into eyi-1 wathumela enye ingilosi ezulwini uba makiyokoba kuthiyeni lo mthazela into eyi-1 kodwa kudala ndamnika amen xa ifika ingilosi hayi mani bakhona abantu ababambe le ntsikelelo abantu bakaSathane iingilosi zikaSathane haleluya sibambe intsikelelo kabani kaDaniel haleluya yaya loo ngilosi yafuna ukukhulula intsikelelo mayehlele kuDaniel yafika yohlulalanga yehlulwa yintoni sisivumelwano sengilosi zikaSathane